Tiyambe ndipo kuti ndondomeko yopereka zipangizo zotsika mtengo kwa Amalawi FISIP mukuona kuti ikuyenda bwanji, yayamba bwanji ndondomeko ya nyengo ya ulimi ya 2025-2026? Zikoma kwambiri Leah komanso omvera ndizoona kuti monga mmene tikudziwira nyumba ya malamulo idavomereza kuti chaka cha ulimi kukhalenso subsidy program miyezi 5-6 ya mbuyomo planning inali ya affordable input program komano titango sinthaboma tabwereranso ku farm input subsidy program. Ndiye ndinakumva ndimufotokozera kuti zivota kuti noti tizinzeteka komanso tizifotokozera komano chakula msinkho kwambiri ndi mmene programu iyo imachitikira makamaka selection ya ma-beneficiaries. Affordable input program opindula amasankhidwa kudzera mu ndondomeko ya mathematics kapena kudzera mu computer potengera ndi kumudziko kuti opindula kupindula nokuchoka kuma program zosiyana-siyana. Ndiye computer chija chimasefa kuti awa akupindula kumdziko apakhomo, awa akupindula programu iyi, awa akupindula programu iyi, ndiye kuti subsidy apindule ndi awa moteromo. Ndiye ndondomeko imene inalinso ndi mavuto ake, inalinso ndi maubwino ake. Komano pano kuli farm input subsidy program imene chakula msinkho kwambiri ndi chikadakamba kale kasankhidwe kuti chimene chomachitika pano opindula ku subsidy akumapindula kudzera pa open forum. Mudzi ukapasidwa figure kapena target kuti mudzi wa Chimwaza ma-beneficiary 28 ndiye kuti ma-household kapena manyumba kapena mabanja mudzi umenewo kalipo 280 amakhala pansi ndikuzukuta kuti mabanja 28 amene ndiwochepekedwa kwambiri kuti sangakwanise kumupeza fertilizer kumvula ndi mthumba mwawo ndi ati ndiye amasankhana moteromo. Akatero maina amenewo amaperekedwa kuboma, boma likavomereza basi akukhala pa mndandanda kuti apindule. Chimene chasintha kwambiri ndi chimenecho. Now subsidy ya chaka chino yayamba mochedwa kwambiri. Tukumbuka bwinobwino kuti subsidy ya mvula yapita idapangidwa launch kuneno pa 14 October 2024. Pamene subsidy ya chaka chino yapangidwa launch ku Mchinji pa 12 November 2025. Tikuti pasaki tuziona kuti ya chaka chino yachedwerapo ndi pafupifupi mwezi umodzi mwina ndi masiku awiri. Pazifukwa zonse tikudziwa Malawi kuti pakhala kusintha kwa boma. Ndiye kuti policy direction, political environment zinali zosintha ndithu. Ndiye boma lafuna kuti libweretse kusintha magawo angapo. Apo tukamba za kuchedwa pa kuyambitsidwa kwa program ya subsidy. Tikapitano pa msika tikamvetsera mmene ndondomeko ya kupereka fertilizer zotsika mtengo zikuyendera. Taonapo kampani ya boma Smallholder Farmers Fertilizer Development Fund ikukangaliza kupereka ma-update amene fertilizer alili. Chaka chinochi boma linanena kuti fertilizer yakagulidwa magawo awiri. 55,000 metric tons pansi pa Smallholder Farmers Revolving Fund, pamene 55,000 metric tons zina kuchokera ku makampani amene si aboma. Komano namvetsedwa masabata apitawo kuti pofika nthawi imeneyoyo pafupifupi 32,000 metric tons za fertilizer zinali zilipo kale, ndipo priority inapita ku madera kumene mvula imayamba kusanga. Ndipo kampani ya Smallholder inanena kuti pali kuthekera kuona kuti fertilizer winayo ikamasika no December amene tamulowa lero ndi kuti akhala kuti wasika. Koma kumene mwina kunachita khambi pang'ono ndi kumakampani amene si aboma zikuoneka kuti ndondomeko zinali zisanamalizitsidwe kuti 55,000 metric tons zinayi ziyambe kubwera. Komanso tidziwe pano kunena kuti chaka chino subsidy ikuonza munjira yonena kuti mabanja 1.1 million azikatenga fertilizer ndi mbewu ku masitolo a Smallholder okha. Sazipitali ku masitolo a ma-agro-dealers kukapeza fertilizer ndi mbewu. Chinanso chimene chasintha ndi chimenechi. Izi zikutanso kunena kuti makampani aja a private fertilizer akuyenera kuti fertilizer wawo akamusiye ku Smallholder
then asimohoda ndamene no azipirisano masolo awo amene no akonza ndi ndondomeko yabwino toyamba yothandizira kuti mwina chinyengo chisakhalepo. Tikumbukire kuti alimi akhala kuti andaula onena kuti amapeza fetereza kudzera mwina ma private traders amene mwina ndiwanjenga motero mwinanso mbewu imene mwina ndi afeki koma pokhala kuti no azipeza kudzera ku masolo asimohoda ndiye kuti chinyengo chikhalapo. Komanso tinamvetsera onena kuti chaka chino simohoda yawonjezera masolo amene adalipo poyamba chaka chasanaka around 400 panopa masika adusa 600. Izi zikutanthauza onena kuti mwina simohoda ifuna kuti ifikire ali nochuluka. Koma podzafika tsiku la lero limene tikuyankhulana pano pa wireless yapamwamba ya Times monga mmene akambira awayana kuti khangara kupatsani nyota inaene pano onena kuti alipo masolo ena a Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund sana yambe kugulitsa fetereza wafika koma makalalizi sana afike kumeneko. Aliponso masolo ena amene ayamba kugulitsa ndipo timamvetsera kuti pofika masiku atatu apitawa tipicha ma 10%. Kusenza kuti no ntchito idakalipo kuchoka nthawi imene sabuside ayamba kudzafika pano ndiye kuti no alimi ambiri sanafikiridwe. Komanso pali malipoti onena kuti alipo alimi ena amene akuchita kusayinuzika dzina lawo latuluka musabusire akupezeka kuti no akugulitsa dzina lija kwa mavenda kapena anthu ena kuti tipatseni ndalama ineyo ndiye kuti ndipeza feterezayo. Kusayinuzika kumeneko kukuchitika madera osiyanasiyana ngakhale uthenga unaperekedwa kunena kuti musagulitse fetereza musagulitse ufulu wanu wopeza zipangizo za ulimi zofika mtengo koma mchitidwe umenewo ukupitirira. Chimenecho chimene chikudandaulitsa kwambiri kunena kuti nambala ya sabuside ndiyochepa kale koma pakupeza kuti alimi ena ayamba kale kugulitsa fetereza alimi ena ayamba kale kugulitsa ufulu wawo okhala ndi chakudya kudzera mu thandizo limene boma likuwapatsa. So mwachindunji komanso mwina mongo pondaponda umu ndi mmene sabuside yayendera komanso ndi mmene zilili panopa lero. Chabwino tathokoza kwambiri Leonard Chimwaza amandikumbutsa apa chunga kuti ndi doctor atunde ndili amakana atu koma za doctors zautotozi zimene zikubwera koma no tizaluza dziko padakali pano Chabwino mwadzuka bwanji a Horace Phiri? Ndaswaka ino leya umokhanga tisinafike pa ino before mene mwayambira program ino kuoneka kuti mwatiposa koma tili bwino ndithu timaona ngati kumeneko tu nde muli bwino kwa basi tu sinanga nyengo iyi mumakhala mashasha ndinu kumeneko kubundako. Ife ndalimireya mene inambira mvula muja tinali bwino koma ndi ng'amba yabwera pakati patayambaso mantha kuti kodi chitione chani koma ayipoti kumwamba nkwabwino tikuyembekeza zabwino ndithu tingoyankha moteromo kuti tili bwino. Chabwino ndondomeko yogawa zipangizo zotsika mtengo kumeneko ikuyenda motani mukuona kuti zinthu zikuyenda bwanji? Mwina ningokamba mwachidule chifukwa achikaja ilongosola nkhani bwino lomwe mene ayendera achimwaza pepani ayilongosola bwino lomwe so sindingafune kuti mwina ndibwerezeso kapena nditaye nthawi yaomvera kumakambaso zomwezo koma ndimafuna ndinene kuti paine programu iyi ndayiona kuti yayamba bwino ndithu ndaonapo ndithu madera osiyanasiyana alimi ali mchimwemwe atanyamula fetereza wawo koma zovuta sizilephera kukhala ngati chaka ndi chaka chiyambireni maprogramu amenewa mwina ndekuti tinene kuti zatha zaka 20 tsopano maprogramu a subsidy alipo akumasintha mwina ndi mwina kuyesera kuti zinthu ziyende bwino koma mavuto amapezekabe koma mwina chachikulu chimakhala chonena kuti tithamangitsane ndi nthawi kumene kuli kofunika kuti fetereza afike msanga amayenera kuteno ndekakhale kumwamba kunati komera mtima chaka chino kuti mvula yambirapo mwansanga zimenezi zakhalanso ngati zalika pa phuma kuti zikutanthauza kuti madera ambiri kukuyenera kuti fetereza afikirepo msanga chifukwa alimi ena ndi ena adzala kale so mudziwa inu kuti nkhani yothira fetereza m'munda
ili ndi nthawi zake zimene zikutanthauza kuti munthu ngati wadzala akuyenera apeze fetereza mu nthawi kuti zonse ziyende bwino. So ndiyankhule moteromo, kwa ine ndikuiona kuti programu yayamba bwino ndithu, ndi chipulogalamu chachikulu, ndi chipulogalamu cha dziko lonse, zovuta sizilephera, achinyengo amalowererapo, anthu ena mwina maganizo awo ndosiyana, mwina ndi mmene dziko lonse likadakondera kuti mwina munthu akalandira fetereza akhali kuti agwiritsa ntchito munda mwake. Koma icho ndi chilengedwe cha munthu, ndikukhulupirira kuti sizikukhudza kuti programuyo sikuyenda bwino kapena zina zotero. So ndikuyankheni choncho. Chabwino, tathokoza kwambiri mmene mwayambira Horace Phiri. Pali nkhani imene imabwera chaka ndi chaka imenenso wayana anangoikhuza pang'ono, nkhani ya ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo. Kuti kodi ndondomeko imeneyi ikupinduladi ngati dziko? Ndikukhulupirira zoti takhala tikukamba nkhani imeneyi kwa nthawi yayitali. Pano tikukamba pano ndondomeko imene yayambika, ena akutsatsa makuponi, akuti akugulitsa ena pa mitengo yosiyanasiyana, ena akumafika pa 20, ena 25, nkumakwera mu mtundamo. Kodi nkhani yogulitsa makuponi nkuthana nayo bwanji ngati dziko, kuti anthu amene akuyeneka kupindulawa azigwiritsadi ntchito feterezayi m'minda mwawo osati kugulitsa kwa mavenda? Tiyambe ndi Achimwaza. Leya ndizoona kuti pali malipoti amene chaka ndi chaka amakhala alipo, amene akambira Dr. Phiri kuchokera ku Luwana. Sabuside idayamba kalekale 2005 podzafika nopano ndikuti no zaka ndithu zochuluka, koma chaka ndi chaka nkhani zonena kuti amene dzina lake latuluka mkaundula kuti apindule ku Sabuside amapezeka kuti no akunka kumagulitsa. Zimene zimasonkezeranso kwambiri kuti ambiri tisandaula kuti Sabuside sikutithandiza, chifukwa chonena kuti amene dzina lake latuluka mkaundula wa makuponi yemweyonso chaka chamawa ndi amene amadzakhalanso pa chitsinjo cha njala. Ndi pamene pamadabwitsa nena kuti uyuyu wapatsidwa fetereza zotsika mtengo matumba awiri, komanso wapatsidwa mbewu zotsika mtengo paketi imodzi ya mbewu yachimanga, mbuyo monso mbewu za mkulu wa nyemba zimathoperekedwa. Komanso yemwemwe akupezeka kuti chaka chotsatira ndi pa njala. Nkhani yake kwambiri imakhala imene amene akugulitsa pano pawa ndi onena kuti alibenso mwina chakudya, chifukwa chonena kuti no fetereza amene adamupeza chaka chatha mu AIT anapeza kuti anagulitsa. Now funso lanu ndiona kuti kodi tingachitenji pa nkhani zimenezi. Ineyo nkuona kwanga ndikuona kuti isanene kutena kuti mwina programu sikupanga sikupita kwa anthu oyenerera. Ayi, tikatengerano ma poverty levels amene amakhala ochuluka, amene koma ngati munthu wapatsidwa kuponi yawo kayigulitsa endi ndi anthu ochuluka, tinene kuti anthu amenewo akuyenekadi kupindula. Okay, ndikuona kuti no anthu amenewo potengerano kuti chikhalidwe chawo ndi chikhalidwe chonyazisa program sakuyenera kupindula. Tikaonano poverty levels akuyenera kupindula, koma tikatengera pa chikhalidwe sakuyenera kupindula, chifukwa ndikuti cholinga chenicheni cha programu iyi sichikwanitsidwa. Ndi pamene ena timakhala tikunena kuti mwina nkwabwino nena kuti nkhani za zipangizo zotsika mtengozi timupatse semi kapenano large scale farmer amene mwina tikampatsa akwanisa kulima mochuluka, kuti no chinanga chikakhala kuti no chalimiro chochuluka supply dziko lonse yachimanga chilipo bwinobwino, ndikuti uyuyu amene ali ndi khalidwe lomangogulitsa makuponi azipeza no chotsikirako mtengo kwa uyu amene wamulimira. Koma no tikati tiganize kuti titha kuthetsa njala koma mpatsa munthu amene amangogulitsa chaka ndi chaka, ndikuti tikupindula. Choyamba. Chachiwiri nchonena kuti selection imene timasankhira opindula tikudziwa bwinobwino kuti no Achimwazawa chaka chatha tinapatsa dzina lawo linatuluka ku AIT adagulitsa. Chaka chinonso dzina lawo latuluka ku CCTV agulitsanso. Kodi chimene timapangisa kuti Achimwazawa tizingowalemba azingopindula ku makuponi ndi chani? Nthawi yakwana yonena kuti tikapatira kuti no tikumusankha munthu kuti apindule ku Sabuside akhale kuti mbiri yake pa mathandizo ngati amenewo ndi abwino. Komanso kumalawi kuno timati ma extension planning areas maofisa as agriculture opitirira 200 alangizi kupitirira 3000. Tikatengerano namba ya 1.1 million pano pali nambala yochesa.
ndipo ndikosavuta kulondoloza panopa nambala za anthu amene akupita kusabusire ndiyochepa kwambiri. Tingoyerekeza kuti ndapereka chitsanzo kuti mudzi wa Achimwaza amene apindula ndi 28 zingakhale zovuta kulondoloza kuti kodi inu Achimwaza mwapeza matumba awiri afetereza munda wanu ndi uti, feterezayo mwakathira pati. Ngati papezera kuti Achimwaza aja apeza dzina lawo lapinga ndipo akapanga test fertilizer uja ku sitolo za smallholder koma agulitsa umenewo ndi mlandu, akuyenera ndithu amangidwe. Pakakhala kuti no pali milandu ngati imeneyo kuti wamangidwa kapena no wapasidwa chilango chachikulu kwambiri, ndikupa kuti Achimwazawa sazabwerezanso komanso ena atha kuphunzirapo. Ndiye multi-sectoral approach kunkhani ya management ya kapena monitoring za sabusire ndikuona kuti very weak kwambiri. Udindo woyang'anira nkhani za sabusire tangusiya ku unduna wa zaulimi, komano tikawerenga bwinobwino ndondomeko za sabusire zimachita kunenetsa ndithu kuti si unduna wa zaulimi wokha umene uli ndi mandate kapena mphamvu yoyang'anira sabusire. Pali unduna wa maboma ang'ono local government, pali unduna wa internal security kumene kuli apolisi, onsewo mogwirana manja athandizire kuonesesa kuti no program ya sabusire ikuyenda bwino. Koma ndithu amene amagulitsa feterezayo ndikuona ngati kuti mafumu ngati akumvetsera programu ibwino munjira ina iliyonse anthu amenewa wakumbukiranso maprogramu ngati amenewa pande amene akunyazisa ndondomeko zabwino ngati zimene cholinga chake kwambiri ndikuthandizira kuti dziko la Malawi likhale ndi chakudya chokwanira. Chabwino, tathokoza kwambiri posachedwa pompa tikhale tikupita kwa atolankhani athu m'madera osiyanasiyana kuti nawonso alankhule ndi anthu kumeneko kuti apereke ndemanga yawo pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Mr. Horace Phiri, mwamva mmene ayankhulira Achimwaza kuti ndikosavuta kusakasaka anthu amene apindula ndi ndondomeko imeneyi komanso kuti akuigwiritsa ntchito motani. Inu mukuona zokuti adindo sakuchita mwina mwamphamvu nkumalondoloza anthu amene apindula ku ndondomeko imeneyi kuti mwina mchitidwe umene uthe mdziko muno? Mwina leo tisanapitirire na chita chidwi kuti nkhani imeneyo imeonanira ife tidailemba mu newspaper yathu ya The Daily Times inali lachisanu pa 28 November. Ndiye ndinamwimbira Isaac Salima ndi mmodzi amene alemba na mmodzi amene kumana ndi what are the issues on the ground. Ndapa ndifuna ndimuyike mwansanga afotokozere bwino pasa a bit of background kuti tikamafotokoza tikhale kuti tikufotokoza zinthu zimene iwo aziona kuti what's there on the ground. Isaac Salima, ukundimva? Ndokumva wena. Chabwino, mwazuka bwanji? Atazuka bwino, kaya kumeneko. Azukanso bwino. Pali nkhani ya FISIP hapa, munalemba story Mixed Fortunes for FISIP mu Daily Times. Tangu fotokozani kuti in that story chimene mwakumana nacho ndi chani nda Malawi pa nkhani imeneyi mukafukufuku wanu? Azona bi ati nkayendera madera amene anthu akhala akukaona maina awo azokuza kuti ngatapindula ndondomeko imeneyi. Choncho tinafika kundilande kwa amfumu amakata group amakata kumeneko. Ndiye tinafika pamalo amene anthu ena amene amakapanga verify kuti maina awo atulukadi. Tinapeza kuti anthu ena akadandaula kuti aya kumalipisidwa ndalama yokwana 2,500 kwacha kuti maina awo asawachotse. Ndiye tinafika papa napeza kuti anthuwa amata akaona dzina lawo kuti lilipo amapereka ndalama yokwana 2.5. Ndiye tinakumana naso ndi gogo ina wake amene anali ndalama yokwana 2,000 kwacha yokha, analibe 500 kwacha kuti kwana 2.5. Choncho anamubweza kuti ayi iniyo ndeli zina anu tili josapo ngati mulibe ndalama. Choncho gogowa tinapeza kubwereka kuti akasakisake 500 kwacha. Then inachita tenga ndalama yanga 500 kwacha kuti taonjezere kuti tisimikizedi. Choncho anapita kukaperekana 2.5 kenako ana dzina lawo anali pangalipo mfimu kuti uwo apereka ndalama ija. Ndiye titafunsa kuti ndalama imene iyi ndi achani. Inayimbira group amakata kuti ndalama imene iyi ndi achani. Anena kuti ya ndalama imene iyi timagwiritsa ntchito panga miti ma cost ena pali zinthu zake zimafunikira mwina ngati ma transport akuti chakudya cha anthu amene akugwira ntchito ete magwiritsa ntchito ndalama imene iyi popanga zimenezi. Komanso ananena kuti kuti apange decision imene iyi anachita kukambirana ngati committee kuti anthu azipereka ndalama imene iyi kuti azipanga mamiti ma cost amene aonenawa. Komano titayankhula ndi akunduna awo azaulimi ananena kuti ndalama ndi imene anayikira muja
palibe ndalama iliyonse yonjeza amene anthu ayenera kumapereka. Choncho ngati anthu akuposedwa ndalama akuyenera kuti azikana kupereka ndalama yotere. Ayi ndimafuna kuti unless muna layer ndifunso ineli yonse ngati tisana mmasolo tapite. Ndimafuna no pamenepo kuti chinthu ichichi amati achikhazikitsa mmudzimo afuma makatawo. Amadero kuti anachita kuyambirana ngati komiti kuti ndalama imene ayipeza kudera poma fusa ndi kuti azipereka ma 25 kuti azigwisa ntchito popanga mmite makosti amenewo. To 25 yo ngati condition yote zina lawo lisachosedwe pa mkaundula wa anthu olandira nawo. Akutero amankalero mmene tinapitamo. Nkhani yovuta. I wish afuma makata tinakakhala program kuti atifotokozere bwino kuti kodi zimene zisachokera pati. Komanso ndalama zakazitolera kuti zikumapita kuti ndalama imene yakana kuti ati gwisa ntchito mwina popereka chakudya kapena pogulira chakudya anthu amene akupita ntchito pamene apanga verify mayinawo. Komanso amanena kuti pamakhala mwina matransport kukasiya izika ya kukhosolo zofunikira zonse azigwisa ntchito ndalama imene iyi. Chabwino mmodzi umenewo akuti anthu amene amapindula ndangati tidziwe kuti ndi anthu ochuluka bwanji tiwerengetsere ndalamazo kuti ndizingati. Ndi anthu angati amene anali pa list opereka ma 25 Isaac. Sana duze mlebwino pesa zinu zake zimakhanga kuti zobisa sinangama zazoti ndatula nkhale. Masukire kumano lilango fufuza amati mwina paine boboka kuza kwana anthu mwina 80. Chabwino. Ayi no ndithokoza kwambiri Isaac chifoti unalola on short time kuti tikhale limodzi. Now Leah panali chifukwa chimene nanena kuti timvekaye zimene zimachitika on the ground. Nthawi zina nkhani za police kuno Malawi imakhala kunena kuti on paper mukakhala Capitol Hill kandi cabinet mwakambira muno bwino koma implementation on the ground ya ma projects akulu ngatawa imafunika to be as thorough as possible. Kuti muzipita ndithu on the ground ndukaona zinthu ngati zimene take this as feedback. Yeah, ndukaona kuti kodi pamene tingachita improve ndipotani. Kani ndonena kuti zinthu izizi zokhuzana ndi kuthandiza anthu on the ground, anthu amene mwina ali the underprivileged, you find kunena kuti pamakhala always anthu ena amene amafuna kulowelerapo and to take advantage, to sabotage the process. So for me, I'm not surprised with this, and all I'm asking is I wish kunena kuti awawa afumu makata sitifuna kuwapanga kondemu kwa unena kuti anakapanga zimeze in consultation mopempha ndi mogwirizana ndi akulikulu la boma kuti zimene opanga zikhale kuti zikugwirizana ndi ndondomeko imene komanso upangiro umene apasa komanso akangozipangira iwo paokha vuto ndonena kuti Amalawi amene akupereka ndalamayi zamba kumaoneka ngati kuti sono mwina akuberedwa kapena motere anchipereka chithunzithunzi cholakwika ndi choyipa kwa mfumu wa komanso dera limenelo. So I'm sure kunena kuti on the ground aboma pitani malo osiyanasiyana mukaone kuti what are the issues and nkumaona kuti how best can we improve this going forward. Mene wanenera wayanamo kuti amayankhula pompano mene omapita kukayankhulana ndi Isaac Salima. Yes. Leonard Chimwaza kuti palitu anthu osiyanasiyana amene amayeneka kuthandizira nawo pa ndondomeko imene yazipangizo zotsika mtengo kuli a local government kuli a police sikuti ndi Ministry of Agriculture yokha. So mene okunenera kuti kupita on the ground ndi kuona kuti kodi ntchito ikuyenda bwanji ndikukhulupirira zokuti kuli ma officers ambirimbiri amene angathe kusiya office ndikupita kumene koma pensa yankhule zambiri atolankhani enanso apatirede atipase experience kuti kodi madera osiyanasiyana ndondomeko imene ikuyenda motani. Wadzuka mwanji Imam? Nadzuka uno kayelera ku Blantyre kwa Chabwanji. Ku Blantyre kwa Chabwino kaya kudedza? Kudedza kwa chaso bwino mphepo pang'ono. Tacheza ndi Amalawi amene oli nawo kumeneko? Chabwino tikudziweni dzina. Ine ndine Chikondi Hwayo. Nkhani imene ukambidwa mwayimva. Kodi mavuto ogulitsa makuponi mwina ndikuthana nawo motani? Mavuto amene watu akuoneka kuti tachoka nawo patali. Koma mavuto ene ophala ndi vuto limene ndikuona ngati angagwira ntchito kwambiri ndi asilikali amene angalimbane kwambiri ndi mavenda. Chifukwa vuto limene limabwera kwambiri ndi mavenda amene amakhala ndi ndalama mthumba na amayenda m'midzi.
komanso pafunika kuonetsetsa kwa anthu amene akulandira makuponi chifukwa vuto limene lakula kwambiri zotenga makuponi kumapatsa amene ali related ndi mafumu koma ali opanda phindu mudzimo pamene anthu ovutika amene amakhala kuthekera pala anthu ena amene ali ovutika koma amakhala kuthekera kogula petrol amalephera kulandira kuponi kuti makuponi amangokhala rotated ndi achibale ndiye vuto limene ndikuona ngati kuti ndilofunika aboma amene angathane nalo koma mwachiopsezo osati mongolankhula ndi pakamwa ndiye palinso vuto ili la anthu ena amene akumafunsa ndalama zowonjezera pa 10,000 paja amafunanso 10 kapamwamba kuti munthu athe kugula fertilizer ameneyi limene nonso amwene likuoneka kuti ndi vuto lalikulu limene likugunda madera onse pa dziko lathu pano limenelo ndi vuto lonena kuti limakhala kwambiriso ndi anthu ngati agriculture komanso amene ali pa shopu imene yogulitsira kuphatikizananso ndi apolisi mosabisa ndi mosazengereza apolisi amatenga nonso gawo pa nkhani zimene zija chifukwa chakuti anthu aja amakhala kuti ali pa mgwirizano umodzi wonena kuti pa shopu pano tikugulitsira fertilizer wamakuponi pano pakufunika anthu adzipereka ndalama umakuti kodi nkhawa polisi ye sizikumukhudza amatano osakapanga ripoti kwa amazidziwa zimene zuzo akuyenera kupanga ripoti kuti dera ili apa akupanga mgwirizano kuti alandire ndalama ena ndamva akutchula apa kunena kuti ngakhale mafumu adatenga nawo gawo imeneyi ndi nkhani yokambirana ya munthu koma zimene zikuchulukira kwambiri ndi zinthu zosakambirana zongowauza anthu kuti aliyense akabwetse 4,000 aliyense akabwetse 2,000 kaya aliyense akabwetse 5 limenelo ndi vuto lalikulu limenenso likufunika boma lokha osati anthu amba inunso dava tikudziweni zinthu ine ndi Yusuf Saidi Yusuf Saidi mwamba nkhani imene yokambidwa ayi kodi mavuto ogulitsa makuponi nkuthana nawo motani vuto limene lilune ndikulimva ndipo vuto limene ndilapa kanthawi ndithu komano mbali yaikuluso ndimaona kuti mmene chimapangitsa kuti anthu athe kugulitsa makuponi chifukwa chonena kuti akapita kogula kuja amakumana ndi ma-challenges amene amakhala osiyanasiyana chifukwa kuti zimatheka kwawo kuti fertilizer ngati mufuna kugula mukuyenera mudize kandama kokwana mwakuti ndiye munthu ndama iti waipeza movutikira kale mulimi uja ndiyochepa nkale wangotenga yongolingana kuti akagule fertilizer kafika uja kumana ndi vuto ngati limene lija zimapezeka kuti zikukanika kuti akagule fertilizer ndiye mama ake potaya chikhulupiriro amangotenga ano koponi chikuti abola ndingogulitsa potenga kuti ngasi koponi chemakhala ndi grace period yona kuti nthawi ino yonse atseka ikhala kuti koponi yako ichapanga expire ndiye kuti siyigwiranso ntchito ndipo ufuna kuyiteteza amangoti kuti bwebola ndingogulitsa ndingopeza ndama kuti mwina ndingogula kacho kuti kaje kunyuma umakhala so kuononga imakhala koma vuto labwa chifukwa cha anthu amene amayang'anira kogulitsa fertilizer mwakambatu nkhani yodiza nkhani imene iyi ikuthana nayo motani imene yetu ndi vuto lalikulu ndithu koma ndiyosavuta kuthana nayo zizakhala kuti achiteteza amene ali pamalo pacha akugwira ntchito yawo mmene anaphunzitsidwira posafuna kupanga kusangalatsa miyoyo yawo zotheka ndithu akhoza kuthana nalo vuto limenelo chabwino zikomo kwambiri zikomo leya umu ndimene ndachezera ndi anthu kuno kudedza chabwino ndathokoza kwambiri kudedzako mukhale ndi tsiku lopambana chimodzimodzi imeneko Emmanuel Moyo wadzuka bwanji ndadzuka bwino kayewereya wadzuka bwanji kumene ndadzuka bwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko komanso utiuze mbali imene uli apa ndili ku Karonga ndipo ndili ndi malawi mmodzi choyamba tikudziweni dzina lanu ine ndine Tupokiwe mwa Rwanda kodi mukuona kuti vuto logulitsa makuponi tingathana nalo bwanji vuto logulitsa makuponi ndi limene lidakhala likuvuta kwambiri vuto limene lilipo anthu chimene chimachitika nchoti anthu akalembesa makuponi anthu amene oti ena ati mwina alibe ndi munda omwe alibe ndipoti angapandikatangati ndi amene akhala ngati achuluka kwambiri ndiye chimene chimafunika kwambiri kuti tikaona kuti chimene chikufunika kwambiri kuti tikaona kuti apapa si pali bwino chifukwa chimene tikuonapo kunoko ngati ukalonga kunoko iya ikatangale wachuluka anthu amatha kupanga ujeni koponija mwina anthu amene oti ali ni minda yolongosoka yoti akalime akupasidwa okhaokha kungosina na okhaokha kukatani kutenga makoma komanso akatengaso kopona kagulaso fertilizer palibe chimene amapanga ntchito kungogulisa basi ndeti ena amene ali ndi minda kumaliphiraso komanso tu chinaso kwachuluka kwambiri anthu omwe amene ali mkomiti amene amagulisawo ngati nkhani imene amanena apo anzangawo amene ndimawamva apapa kudedzawo
nkhani ndi imeneyo yotiperekani kuoneka ikandalama pamene muzitani muzipanga andine mene chibuchi ndinabadula ukalonga ndinayamba kalekale kupanga koponi koma sinana ndipo koponi paka na pano nkhani yake chazaza ndi chinyengo chimene ninganenepo panopo ndimkuona kuti tingathana nawo bwanji mavuto katemene kuti tithane ni mavuto amene wawo tikangoona kuti apapa tigwirizane tikakhala kuti agwirizana anthu kuti tikaona kuti pena pake sipali bwino anthu akugulisa tipite ku polisi tikasiniza polisi aiza tiimbire ngati anthu amene ani nambala ya 997 tiayimbire kuti aya apa taona chakuti cha chinyengo umu ndimene achesera ndi Malawi kuno kukalonga chabwino tathokoza kwambiri kuchokera ku Kalongako Emmanuel Moyo zikomo kwambiri zikomo timalize ndi Innocent wadzuka bwanji ndadzuka bwino taiweleya kumeneko tadzuka bwino utiuza mbali mene uli komanso utacheza ndi Amalawi amene uli nawo chabwino ine ndili ku Nsanje apa tikutiweni ine ndine Elias Chagoma chabwino ndiyesa mwakhamukumana nawo mavuto amene anthu amakumana nawo akafuna kupeza zipangizo zimene zotsika mtengo komanso mwakhamukumva mwina mavuto amene wawa ndi anji ndi mavuto otani komanso nkuthano motani okay mavuto amene takhalukumana nawo di pamene timapika fertilizer kupeza kuti tikapika fertilizer peza mzere wautali kuti tigule kuchedwa komanso umapezeka kuti tikasa pamene pacha kuti tigule fertilizer kuti tachedwa kenako pamene kuti maucha pamene mochedwa pamene kuti mna mwake kumata ndichiphupiro anthu aja ogula fertilizer mabwesa ina chinyengo kuna kuti tatigule fertilizer mwachinyengo tipereke kopo njafoti anthu ogula fertilizer zikuchedwa ndezo zikumakonsa kuti pena tikumane ndi mavuto anthu ndotere komanso chinthu china nchonena kuti mwayi oti ife tipeze anthu ena kuti apeze fertilizer kumakhawo chepa takapempha boma kuti onetsese kuti sigeja ichulukirebe 1.1 ndikumena mwake zona zoti zitithandize koma kunena zona kumbali ya mavuto ngati amene tikagwa fertilizer tikumakumana ndi mavuto ochuluka kwambiri oti tikunena pano umakhala chinziro chachitali komanso kuti upeze mwa fertilizer zikuguta kuti upeze mwa ogula fertilizer kunoku ku Nsanje nkhani zokhuza kugulitsa makuponi ndi anthu zimachitika kwambiri zimene zikumachitika zikumanya ndingakhale ndemwe ndaonapo wina mwayo anthu angapo akugulitsa fertilizer pano kwa 50,000 pano kwa 60,000 koma amene ena mwayoona kuti anakatha kupeza kuthandizo kukanika ndithu kupeza thandizo kuti ndikunena pano alimi enene akudandaula amene anaena kuti apeze thandizo koma anthu amene ena apeza thandizo akugulitsa fertilizer kuti ochipa ndikuti anene kuti alime apeze chakudya boma ikutithandiza koma anthu ena akugulitsa fertilizer zikuchitika zimenezo ndithu tsopano kupita chitsugo ineyo maganizo anu ndotani muna maganizo kuti pakanachitika chani kuti zimene zichebe kapena kuti zichitikeza okay izizi zakhala zikuchitika nthawi tale zimezi ndipo zakhala zikuoneka kuti machidwa zikuchitika motere koma ndinakapempha boma kuna kuti iyike chitetezo chokwanira mwina kumene timagula fertilizer kucha anakabwesa mabox oti mwina mwake anthu azikamo kumalemba muuthenga ona kuti pauchitika zakuti pano akayika mmene muja zazimikire boma komanso adakatha kuyika manambala ena akaona kuti mwina aziyadziwisa amene amayang'anira zimezi kuti pano pauchitika chakuti kuti mwina mwake izizi zichebe ngati zizi sizingachitike ndekuti anthu azikumanabe ndi mavuto ngati vanchitotero koma ndakonda kuti boma iyike chitetezo chokwanira ayike security okwanira ndithu komanso security amene akuyikidwa pamenepo ayikizepo mtima osati azitapanga security kutseri kuso akumapanga chinyengo chifukwa tikunena pano akumatha kubwera security ena amene pakuteteza kaya ndayitetezamo omweomweso akumapanganso nchitiro umene kuchitika ndithu zimene zikumachitika so zimene zikumabweza mbuyo kwambiona kuti sizabwino ya boma ikutithandiza tiwena kuti kupanga zizona kuti zitithandize chifukwa ndikunena pano ntchito umene wakulitsitsa kwambiri wakulitsitsa ndithu kuti sizikuchita bwino yayi chabwino umu ndi mmene ndachezera ndi amene wa Elias Chagoma chabwino tathokoza kwambiri Innocent ukhale ndi tsiku lopambana zikomo wayana wamva amene ayankhulira anthu kukaronga yes kudedza komanso kukomaliza kumene Innocent amalankhula ndi anthu mwina ndemanga yako ndiyo tani ukatiuone nchifake ndimafuna kuti timve kuti atolankhani athu anali ma experiences otana on the ground nkhani yokhuzana ndi FISIP kale lija nali AIP ndimaona ngati kuti
pali nthambi zosiyanasiyana zimene zimayenera kuti zitengepo gawo kuti zinthu ziyende bwino. Pali gawo la boma, pali gawo la the individual kapena kunena kuti munthu amene akulandirayo, komanso pali gawo ya the community, ngati ka mafumu kandi mudzi ndi ena otero amene ngati othandizira in terms of mene kacha yathu kapena kuti chikhalidwe chathu ife ngati Malawi tili restructured. Chifukwa chonena kuti it will not take Minister of Agriculture kuti abwere azanena zinthu ngati zimene zizi. Olatalengeza kunena kuti zinzaulere pasapezeke wina woyikapo kandama kena kuonjezera. Zimatengeranso kuti inuyo Amalawi on the ground, kodi are you interested kuti mupange zinthu zachilungamo kapena ayi? Zimatengeranso community ndi usogolere wanu at a community level kuti mufuna mupange zinthu zachilungamo kapena ayi. So muona kuti kumbali yathu ife ngati Amalawi ndikuonanso ngati kuti pali mbali ina imene zinthu zaulelezi zimachitanso promote nthawi zina ka spirit kamene kako komana kuti who cares, nzaboma nzaulere. Chifukwa kwa munthu amene ukuvutika akupasa fertilizer, I'm sure kunena kuti sungangokhala kuti abasi ndikagulisa, you'd want to take advantage kuti ulime kuti nthawi ina ukuchite attain food security, utokhala ndi chakudya chokwanira. Koma osati kuti khala ngati business, ngati kuti something zolandira pamene ndimazachita struggle pamenepo. Komanso mbali ya community we can do better. Anthu amfumu ndi anthu awo azikhala ndi chidwi kuti kudera kwathu kuno tifuna kuti FISIP iyende bwino. Chifukwa ikayenda bwino tikhalanso ndi chakudya chokwanira. Chakudya chikakhala ndi chakudya chokwanira sitikhala ndi njala kunoko. Kumbali ya boma, it's not just about kungotumiza ndramazo kapena kuti kungolemba zinthu zayi. Can you make sure using your systems kupanga monitor proper implementation of this program on the ground dziko lonse la Malawi? Nde pankhani imeneyo ndaonanso anthu ochuluka pa amene akutitsatira pa Times 360 akulemba kuti akumachita kugwirizana ngati mudzi kuti tilipire ndramayi. Ena akuti ati kudera kwawo akumalipira 500 kwacha, imene amachita kugwirizana kuti ani yes amene akupindula alipire 500 ati ya alonda amene amayang'anira pamalo pamene anthu akumakagulira fertilizer apo. So zinthu zake koma it means kuti zinthu ngati mezo they were not thought through. Sizinaganiziridwe pamene timayamba ndondomeko imeneyi. Chifukwa ngati tikunena kuti pakhala ndondomeko imeneyi, then it should be standard. Chifukwa muone ena apereka 500, ena apereka 25, wina gogo wapezeka ndi 2000 amukanira. So pamene okhala some sort of standardization kuti chikuchitika nchiyani. Komanso abomawo afotokozere kuti ngati kuli kothekera kuti mabungwe ma communities atha kumayika kukafi afotokozere provision imeneyoyo. Horace Phiri, mwamva nkhani ili pano ya ma 500 ya ma 25 mgwirizano umene ulipo. Inu mukhoza kuyankhula zotani? Nkhani imene njaikulu, koma poyambirira ndinene kuti nthawi zambiri boma lathu limatikonzera zilinganizo zosiyana-siyana, ndipo amakhala kuti azikonza bwino lomwe. Mwina pamene pamasokonekera ndipoti ife ene ake Amalawi ife ngati nkhani iyi alipi tikhale ndi chidwi chokwanira. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti mukazimva nkhani zambiri zikutengera mwina atola nkhani kuti apite apo ndi apo akamve kuti kutoti ulipiritsidwa 2000 ndi zina zoteno. Amalawi ife sindikudziwa kuti kandi mene chikhalidwe chathu chilili sitikonda kuneneza pamene pasakuchitika zinthu zabwino. Ndi chifukwa chake mwina ngati dziko timadikirira kuti achunga ndi anzawo atikhalire pakatema nkumayankhula kuti chutivuta ndi chani. Ambiri ife timangokonda kungokhala nazo zinthu pamene tikuphinjika sitifuna kuyuza ngati ma grievance redress systems amene amakhala kuti alipo mwina maprogramu ngati amenewa. Ndikunena pano mwina kukanakhala kuti atola nkhani sanali ndi chidwi ndi nkhani imeneyi sizikanadziwika nkomwe kuti anthu awulipira ndalama pa nkhani ngati imeneyi. So ndimafuna ndinene kuti nkhani zimenezi poyambirira timayenera tisinthe ngati Amalawi. Pamene boma atiuza kuti chinthu chinchaulere simukuyenera kuyipiranso ndalama yowonjezera, tionetsetse kuti zimenezo sizikuchitika. Izi sizikuchitika ku ulimi kokha. Pali masiku ambuyo boma limanenanso mwina masabata angapo apitawo kuti kuzamaphunzironso pali ndalama zina zimene anthu sakuyenera kumalipira. Koma Malawi akhala kulipira ndalama yayitali zinthu ngati zimenezo. So pamene timayenera tisinthe
pamene tikuona kuti munthu akupanga zosempana ndi mmene zimayenera akukhalira tikuyene ati muneneze ndi munthu ameneyi nthawi zina amakhala adindo kumene ndeka kumakhala kuopa kazina zotero zimapezeka kuti sitikuyankhula kena kalikonse koma ine ndi mmene ndamvera zikukambidwa apamu mwachidule nkhozo onena kuti nkhani yayikulu ili pa munthu amene akulandira subsidy kuti munthu amene ndi woyenera ndikukhulupirira kuti boma lachita mbali yake akhala kusintha programu iyi kuyesera kuti tisankhe motene mwina tisinthe anthu asankhe okha nthawi ina mafumu alowererepo nthawi zina tigwirise ntchito mwina malisti osiyanasiyana zikuthandiza koma zili ndi malire ake mwina timayenera tisunthenso tifike ponena kuti kodi munthu amene wadziwika kuti mwina kunkhani ngati ya makuponi kakupezeka kuti wagulisa kuponi chimanchitikira ndi chani chifukwa ulo titamupeza munthu lero kuti wagulisa kuponi chaka chamawa akhozolandiranso tilibe ma systems in place that would say kuti chifukwa kuti uyu wachita zosemphana ndi programu mwina timpange blacklist sitinafike kumagawo amenewo koma sizingachitike chifukwa anthu amene atamuone atagulisa kuponi mwina sakhala ndi chidwi choti amuneneze munthu ngati ameneyo so kwa ine ndikuona kuti kumbali ya boma zambiri zikuchitika sikuti tikulikira kumbuyo mwina pali akhoza kuonjezera zochitazo koma chidwi chathu chikhale pa munthu kuti kodi munthu amene akulandira kuponi kapena munthu amene sanalandire kuponi chifukwa kuti munthu wina walandira kuponi imene samayenera kulandira ndi m'bale wa afumu achite zotani ndikukhulupirira kuti nkhani zimene zikuyenera tizizineneza ndithu kumalo oyenera zizituluka kuti nkhani zimene zikonzedwa so mwachidule ndikhoza kuya nkhani yoncho kuti ineme ndikuonera pa nkhani zogulisa makuponi tiyambe ndi munthu weniweni olandira kuponi kuti tikonze motani chabwino tathokoza kwambiri Horace Phiri tipite kwa Leonard Chimwaza nkhani imeneyi mukuiona bwanji kupita chitsogolo tiyende motani ndoma kwambiri le muli ndiye minute kuti timalize ino chabwino le ndi yankhula msanga ndilumikizana ndi zimene Phiri anena kuti ndikofunika kwambiri tiyang'ane uyu amene akupindula ku subsidy ngatidi ndiwoyenera kuti no apindule komanso tasindika kwambiri nkhani ya chinyengo chimene chikuchitika mu family subsidy program ya panopa ndimangofuna kuti tionenso magawo ena mwamsanga ndalama zimene zimaperekedwa ku ndondomeko ya subsidy ilipo ina ndalama imene amaitcha kuti ya administration ngati ndikulakwisa ndi 4 billion kwa chaka chinochi kodi kumeneko alangizi amene amapita kukatolera kaundula anapasidwa mafuta anapasidwa ma allowance chifukwa kesi imene tayimva kuchokera ku Ndilangeni zikuoneka kuti ndiye kuti mwina mulangizi anangokhala ku nyumba ndiye anthu akumudzi amankano akuchitano kalemberayo kuti mwina ampitisire mwina nchifukwa chake kumanenedwa kuti sonkhani ndalama tofuna tipitise kaundula kuboma zinthu ngati zimenezo ndiye nkhani ya logistics pa nkhani ya management kapena execution ya program ndiyofunikanso kuiwunika bwinobwino ngati maofficers aku agriculture sakupasidwa mafuta mwina ma-allowance ndi zina kuti nomwina anke akuzungulira mmudzi izi zitha kumachitika chifukwa mwina amapasidwa budget yochepa mwina masiku awiri mukhale kuti mwatipasa kaundula nthawi tilibe zimene zijakho zimatha kusonkhezera khalidwe limeneli ndiye mpofunikanso kuwunika mbali zonse komanso chinyengo kwambiri chimachitika pamene anthu apanikizika tizindikire pano kuti subsidy yayamba mochedwa ndipo madepoti ambiri a smallholder tina makalalikisana apite anthu apanikizika zitakutheka kuti mwinaso makalaliza kupezeraponso mwayi kuti mwina chinyengo chichipitirira ndiye pamene tikupita kutsogololeya just few seconds budget imene ikubwerayi ndimaona ngati kuti chidwi chathu kwambiri nkhani ya food security tichite no ku large scale farmer kuti no tipange improve supply komanso ma strategic grain reserve apasidwe ndalama zochuluka kuti no ngati supply ya dziko kumbali ya chakudya chikhale nacho kuti uyuyu amene mwina ali ndi khalidwe lomangogulisayi
apindule from the large supply imene ilipo ngati dziko kuti no ziyendere bwino, otherwise sizingokamba nkhani yomweyo kwa zaka zochuluka. Ndiko kwambiri. Tathokoza kwambiri Leonard Chimwaza chifukwa cha nthawi yanu. Ndiko kwambiri. Wayana mawu omaliza pa nkhani imeneyi. Amalawi tizilikonda dziko lathu. Ine ndikuona ngati kuti we are too poor to afford zinchitidwe akhalidwe zina zimene timapanga muno Malawi. We cannot afford kuti zipanga zibwana anthu fe ngosauka. Kodi tizakhala osauka mpaka liti? Mpaka na lero ndithu munthu zinthu ngati zimezi tizili mbana whole country. Kuti we can do better. Tizili kuonda zikoli ina amene muli kuboma, do your part. Inuyo amene muli mafumu, leaders in community, chitani your part. Komanso iwe Malawi amene wasankhidwa kuti ulandire zimenezi, chonde do your part ndipo kugwisa ntchito bwino katundu amene mwalandira ncholinga chonena kuti chaka chamawa msazakhale sipandanda umangopempha ayi. Chabwino tathokoza kwambiri Wayana Chunga, Leonard Chimwaza komanso Horace Phiri chifukwa chokhala nafe mu programu iyi tsiku la lero. Ndithokozenso atolankhani athu kudeza Imam komanso Innocent Kalikoka kunkhotakota, komanso tinali ndi Nzathu Emmanuel Moyo kuchokera ku boma la Karonga. Tithokozenso kwambiri Chisomo Kasu amene amatithandizira kuonetsetsa kuti chilichonse chili mchimake, mawu akumveka bwino ndi zina zotero. Ine ndileya Malekano, tikumanenso mawa nthawi yomwe ija ya 5 minutes past 7 mu programu ina ya Kulinji. Mwakoma nonse.